Chauba, nang khurana lakli base, nangonda laikhiba khuragi lupa lisik kulado, pithoraklo haiduna haiba lakli bani, nang khurasune, maduna tauraga sendoi khar salagane, chajari bani, nang phangi tha hu mari sure sendoi piraktaba, aine nang nataba atopa madamu pirage. Khura, aishu khangi, khura sauninga mani haiba, aishu upaya ma lemandana tawbani khura, khong sisu chatpa ngamaktriba ase, tha ani mu sujalakle, chaishu asige matingna khara di chatpa ngamakle. Ado khura, khura na ngaibe ngaiba, tha amani khaktaga ngaibi khoba, ai khura gi sendoi edo, soidana pijake khura. Silep tudi khura, ai na ngamba kana pithokcharake, ai adumak sendoi edo hunjarake khura. Khura waro bigeno. Chauba, nang na khuragi sendoi huli base, umang da chattuna sing khar sallaga, madudagi phanglapa sempham maduna nangi imung amadi khuragi sendoi huli bani do. Haujikti nang khong phawada chaisu se yaudrabadi chatpa ngamdrabani. Matau karamna nang na umang da sing chanba chatlaga khuragi sendoi edu pigadori bano. Madu oithoklaroi. Mathang thabogi manung asidane khuragi sempham ado nang na pithorokpa ngamdrabadi nangi ingkhola se khurada ming onsallagadabani. Nangi awatpa sempham ado khurana soidana hapakani. Nang mathang thabogi manung asidane pithokpa ngamnaba taw. Madu ngamdrabadine khurabu waroganu. Khurana ne nangi ingkhola se khuragi mingda soidana onsallagani. Khura, madudadi tawbigano. Khurana ngaibe ngaiba, aibu nungsibiduna tha ani mu khaktanga ngaibiko. Ai khuragi sendoido soidana pithokcharake khura. Chauba, khura su adu hakna minungsi leitaba misakti natte. Phare, mathang tha asidane karigumba nangnane aigi sendoi edo pithokpa ngamlabadi phai. Madu pithokpa ngamdrabadine nang khurabu phatte haiganu. Adudine khura amu yaurage. Ahal aduna hairamliba wahaising adu chaubagi machanupa Rohit nadi loina tarami. Rohit ahal aduna nganglamliba wahaising adu tabada mahak yamna nungaijaramde. Kari haiba khura toman hairamliba adu karigumba mathang tha asige manungda mahaki sendoising adu pithokpa ngamdrabadi aikhoigi ingkholasi mahaki mingdo onsalagani haiba. Ai asumna leithokpa matam natti. Pabagi mohot sinduna ai umangda chattuna singchandaba yadi. Asi khanduna Rohit mapagi manakta mapanda thulaktuna mapada asumna hairaklami. Paba, khura tomana hairamba wahising ado nasa loina tajahore. Pabadi haujik chaisu ase yaudrabadi khong ado thangduna chatpa ngamba natte. Aduna paba, ai umangda chattuna singchanba chatlage. Karigumba aina umangda chattuna singchandrabadi ingkhola se khura tomana soidana laugragani. Ipagi Rohit, asu angang oiriba nangna matau karamna umangda singchanba chakadoribano madu yadi. Ipane ngasi nongni asida khong ase phanaba tawrage. Adugane ipa oina singchanba adu chatlage. Paba bu ngaurabro. Chaisu ase yaura phawbada phajana chappa ngamjriba pabana nongni asida matau karamna singchanba chappa ngamgadoribano. Paba, haujiti nacha chawre mapum mare phare. Nasa angang oidre. Adunane pabagi mohot sinduna isu umangda singchanba adu chatlage paba. Madu natrabadi aikhoigi ingkholase khura tomana soidana laukiba tare. Paba, masi tangdi yabiyo. Ai umangda singchanba adu chachage paba. Phare. Nangna yadrabanina ipa yarage. Ado nang singchanba chatpa matamda phajana chatlu. Umang ado yamna tamthiba sa kai yamna leibani. Aduna nang yengaga phajana chatluko. Asumna Rohit mapana ayaba pibadagi mahak makuta singjang ama pairaduna umangda singchanbani haiduna mayumdagi thoraklami. Mahakna asum lakpada khongnang khong amagi makhada yamna ahal oiraba nupa amana yam wana phamba adu urami. Pupu se aikhoi swaigi mi sumande. Pupu gi sakamse yam wana su ure. Pupu bu kaidorage. Ibungo, nang isinga yaubra. Pupu ising kita thakke. Pupu gi khanawase khara kange. Nungsanaga maro ama sabani. Pupu wangangbaga amata thoktre. Ising kita thakke ibungo. Pupu, aidi isingsu amata yarakte. Pupu mafam asida ngehata phamamu. Aine pupu gi isingdo soidana porake. Yam thuna ai lake pupu. Mafam asida lengdana leramu pupu. Aidi ising thibani laklaga hapnaba patasu amata yarakte.
Karaidano aina ising ase hapkadoribase. Pupudi ising thakningbanasu yaramlaroi. Phare ai aada tawriba chafu ase hekta chongthaduna khullage. Aduga pupugi ising ase hekta sokhrage. Asumna Rohitna chawkhraba torela du chongthaduna chafu adubu khunnabu honarami. Ai ising ase chafu ase pik thana soklage. Pupusu ising thakningbana yaramlaroi. Ai yam thuna chatnaba tawrage. Asumna Rohitna chawkhraba chafu adubu ising pik thana soktuna ahal adu pithaknabani haiduna puduna laklami. Pupu nasuna pupu pithaknabani haiduna chafu ase pik thana ising solaklabani. Nasu haijaralage thaklo pupu. Onthokna nungaireda ngasi isu thengnabase isudi onthokna maram mokre isugi tawpimanse pupuna karamna singani. Pupu karigi tawbimano masidi nasuna aigi hek pupuni khanduna seba tawjabani. Pupu haujiti pupugi awabado faraba natra pupu. Isuna porakpa ising ase hek thaklubadagi pupuna waramba punamak loina kokre. Adudi pupu pupugi awabasu farabanina nasu amu chacharage. Nasusu umangda satuna sing chalugadawribani. Karinoni isunupa nangna hairiba adubu asuk angang oikraba nangbu singchanba tharukliba namanapa adubu karambanone onthokna minungsi haikhidreda. Pupu aigidi imasu laikhidre. Pabaga aiga khakta laibani. Paban umangda singchan chatuna aikhoigi imung puduna laibani. Pabasu umangda singchanba chappada u tektuna tarakpadagi makhong adu tekpadagi chatpa ngamdana lairibani. Ima lairingai matamda pabana migi paisa puduna ima layangbada sijanaki. Migi paisa ado singdaba yaroi haiduna thawraki. Adu natrabadi aikhoigi yum ado makhoigi mingda onsangani hai. Aduna pupu ai umangda singchanba laklibani. Pabana afaba ngairabadi aikhoigi ingkhol ado mina soidana lawkhragani. Aduna ai umangda singchanduna sing ase yolaga makhoigi sendoi ado pithokadoribani pupu. Isugi wahai ase tabada pupudi onthokna nungaikhidreda. Isuna pupugi awabadasu mateng panglabanina nangi awabadasu pupuna mateng pangba taredana. Isunupa pupuna pairiba sandigi sanagi sen mayek ase thok ohaibada thokpa sanagi sen mayek ani. Ngasidi pupuna isuda sinaba tare. Masigi mapandagi isugi awaba punamak loina kokjaro. Masi lawsalu isunupa. Adudi isunupa pupu amuk chatlage ko nangsu nangi awaba punamak loina kokjaro. Asi hairamlaga ahal adusu chatkirami. Rohitsu ahal aduna piramliba chandigi senek ado puduna mahak mayumda halaklami. Pabo ho pabo maningdasu leitaba malini. Imungdasu lehaude. Makongsu yaba nate aduga karaidana khoi pabana chatlamdoisibo. Paba karaidana nangna chatloidibo. Aidi paba thibada ngasai kyadi wakhre. Khongsu yaba nate aduga pabana chaisu asiga tawraga khoija chatlaibasibo karaidano paba. Nane tombiyoida chatlubani. Nang mam tomangi sendoi pinabani haiduna nane tombida senga lai lakpra haiduna hanglubani. Nane tombisu sel amata laiti haiduna piraktre. Paba ini tombigi magun pabani hena khanglaba natro. Leiraba sumadi laiti haiduna aduma khumba ngaktani. Kedawagi chatluina paba paba wanabani. Haujikti paba kaisu khaluranu. Nachana pababu nungaina thamnadawani. Aina pairiba sanagi senjek ase. Paba aina singchan chappada pupu ama thengnare. Pupu aduna aingona piraibani. Masigi sanagi senjek ase thuo haibada thui hai. Hera angawbasidi ahal aduna nangbu nungsidana laknarakpa oiramganine. Madugi chandigi senjek aduna matau karamna thuo haibada thokadawribano. Ibungo nangse onthokna pamankreda. Phari adudi paba aina haibase summi sumde haiba ado chayeng tawduni yenglasi paba. Angawbasidi nangna hairabanina chayeng tawduni yenglasi tawro tawro. Paisa mayam ama tholo.
Paba, hꯧjikti nasana haiba thajaramani. Pabana famliba famung ado paisa ngakta ngaire. Hojikti pababu aina hospital da puduna fajana layeng adawani. Khura tomangi paisa adusu singtokpa yarani paba. Ipagi ibungo. Ipadi manga chap manare. Nang ngasi ipada utliba mataw ase. Ibungo. Ahal adubu nang kamaina thengnara ibano. Ipada siyengne hayo. Ipa ngasidi pungak hengakre. Asomna Rohitna mahakna singjanba chatpada ahal adubu thengnarakpagi wari punamak mahaki mapa aduda mayek sengna lirami. Ipagi ibungo. Ahal adu ipa yamna uningi. Ahal adu mafam aduda adumak lehoribra. Paba, ahal adudi aywanda senjek ase piramlaga mahakti thangnaba khulomda adumak chatkre. Ahal adu lairaba ipa isa akhoinigi khanduna isona tharakpa soidana oigani. Asam tauduna Rohitna mapabu hospital da puraduna mapabu layang nami. Mapadusu Rohitna layang badagi mahaki makhongi anaba punamak pharami. Khura, aina lakle base. Khura gi sempham ado pitokpa laksabani khura. Masi losam biyu khura. Khura, sendoi adudagi aina lupa 5,000 amangkasu hapjarabani. Amukta subri yang biyu khura. Yare yare. Nangna thira abadi suramani. Asomna chawbagi mapa macha adu mayum phajaba ama saduna khuladu da lairiba leita lairaba sing adubu makoina sel amadi mana masing na singba chana thaknaba kaya ama yenduna khuladubu yamna nungai yai phana ingna chikna pan khirami.